Hello, golte ho, tu jingkah pha nin, nabon un jingkah pha, tu jingkah lai seikhom diu chu hile, aching dingin apa thi angah poi ti paucham tuhin iseikhom diu hintin. Ibola hiche ching dingin apa thi angah poi ti ham tile, eihom atamjo hi, umchan chonchan khankho nunkho, custom culture ima jouse hi, mihem ipa damsunga eiho hin, kikhohsah behseh lou hin. Ipa hung bei nung tengle inop ida kibanga, umchan chonchan khankho nunkho in tho tengle bou khun themkhat hung kihedoh ahin, hijeh a hi, tulai mipa te atamjo hi, hiche langa hin kidong le, kapa damlai a chun imacha kana hepha pon, kapa bei nungin hiche kha hiche kan hebep me, insunga neh le chah sil le chen kan vettup le chun kan hebep me tia hi mi tamjo um ding hin. Hiche lai a hi mihem aching ding chun apa thi angah poi ti. Aneo a pat hung kimanchah dan, hung gengi, hung chimto peh lim geh cha hinkho hin mang. Akimanchahna, atoh thamna, kisuhchat chatna hin bol ho chu pachatna thuchang a kisei hi. Viewers ho, hiche ho tabang paucham tu hi. Na nom a, nahet nom a hile, kiphatlam lou hel in follow up hin bol jing in lang. Niseh jingkah pung 7 pung 8 lah le hiche ho tabang mu ding ahin ana kinem jing in. Jinga ina seikhom diu chu hile, aji mitchang bon pohkeh lou lai a kiti. Ina seikhom diu hinte.